Tere kõigile! Hommik Männi metsas on imeilus. Lumi on veel vaas. Kõikjal on vaikne. Linnukesed hakkavad laulma. Kevad ei ole enam kaugel. Ja kõige selle taustal on eriti kurb mõelda sõjale Ukrainas. Kaotused suurenevad. Humanitaarkatastroof suureneb. Raske on vaadata president Zelenski iga hommikusi või igapäevaseid videoüleskutseid. Eelmist nädalat kokkuvõttes tahaksin ma rääkida kahest asjast. Esiteks ülelennukeelust, mida Ukraina on palunud sõja algusest peale ja Ukraina kandidaatstaatusest Euroopa Liidus. Ülelennukeeldu on meie kaitseväelased ja eksperdid kommenteerinud. See tähendab sisulist sõda NATO liikmesriikide ja Venemaa vahel. See tähendab, et kui NATO hävitajad hakkavad pommitama Venemaa lennujaamasid ja lennukeid, kes rikuvad seda reegleid, on nad kohe otseses sõjas. Võib öelda, et lääs on ka praegu sõjas Venemaaga. Ja mõnes mõttes see nii ongi. Anname me Ukrainale relvaabi, oleme kehtestanud Venemaa vastu sanktsioonid, nõustame Ukrainat, toetame teda poliitiliselt. Ülelennukeeld tähendab aga täiesti järgmist sammu, ja ette arvamatu Putini puhul võib see olla ka sammuke lähemal tuuma sõjale. Sellepärast ongi poliitikud ja sõjaväelased väga ettevaatlikud selle nõude rahuldamisel. Ma ei tea, mis saab nädala või kahe pärast, kui me näeme järjest rohkem kannatavaid inimesi, kui me näeme, kuidas lastakse maha siviilinimesi, kui me kuuleme surmadest ümber piiratud linnades. Võib olla, et siis muutub avalik surve nii suureks, et poliitikud otsustavad ülelennukeelu kehtestada. Kindlasti saab see olema väga keeruline otsus ja kindlasti toob see tagajärgi kaasa kõigile NATO liikmesriikidele ja loomulikult ka piiriäärsetele riikidele. Mis puudutab Ukraina kandidaatriigi staatust Euroopa Liidus, siis Ukraina on seda palunud. Ja kui ei oleks sõda, siis ilmselt me sellest täna ei räägiks. Aga sõda on teistsugune olukord ja sõjaajal tuleb ka asjadele vaadata teistmoodi. Euroopa parlamendis oli väga emotsionaalne kohtumine president Zelenskiga, kui ta pöördus meie poole video teel. Euroopa parlament väga suure häält enamusega 676 häält poolt toetas kandidaatriigi staatuse andmist. Nüüd on see küsimus liikmesriikide käes, sest see on liikmesriikide pädevus, ja selleks, et Ukraina saaks kandidaatriigiks, on vaja konsensuslikku otsust. Kas riigid on selleks valmis? Ma ise loodan, et on. Ma arvan, et isegi vaatamata sellele, et tavaolukorras ei oleks Ukraina valmis olnud, on sõjaolukord midagi muud. Neil on vaja poliitilist tuge, neil on vaja Euroopa perspektiivi, neil on vaja Euroopa Liidu toetust ja selleks tuleks neile praegu kandidaatriigi staatus anda. See ei tähenda Euroopa Liidu liikmeks olemist ega saamist lähiajal. See tähendab, et alustatakse läbirääkimisi. Ma ei kujuta ette läbirääkimiste alustamist sõjatingimustes, järelikult sõda lõpeb ja algavad läbirääkimised. Ukraina läbib samasuguse protseduuri, nagu on läbinud kõik Euroopa Liiduga liitunud riigid, ka Eesti, mäletate 90. aastate lõpus. Aga see poliitiline samm anda kandidaatriigi staatus Ukrainale, tuleb täna teha. Mina saan veel siin viimased minutid jalutada, siis lähen lennuki peale ja edasi räägin juba teiega Strasbourgist. Ka Strasbourgis arutatakse olukorda Ukrainas. Homme on naistepäev, aga sellest kõigest räägin juba järgmine kord. Olge terved, kõike head, elagu Ukraina!